never feel. Isi ke sé Pirouette. Bonjour. Hello. Comment ça va ? Bien, bien, bien. Ah, merci de nous avoir accueillis ici à la salle Kervéguen. Yes, merci au Kervéguen de nous accueillir, hein. Conférence de presse, presque à la limite personnalisée, puisque c'est un petit peu une conférence de presse avant l'heure. Les autres vont venir tout à l'heure, mais là, juste pour parler un petit coup de ce Ladi Lafé. C'est quoi ce Ladi Lafé, là ? Ah, déjà, c'est pas ce Ladi Lafé. C'est le Ladi Lafé. C'est la Lady Lafé. Regardez, Lady Lafé. Ah ben, ouais, ouais. Vous connaissez pas ça ? Ça, par exemple, déjà, c'est le t-shirt édition limitée avec notre partenaire Pardon. D'accord. Vous connaissez Pardon, donc on doit travailler tout ça, et ben, première fois. Même pour pas faire de la pub, mais on voit bien la tête de Pardon dessus. Ben, konmsa, zot i gingn komandé, na ke 100 exemplaires, et là, à l'heure d'aujourd'hui, on nous parle, il reste 21, 20 à 19. Voilà. Là, à 18, là. 18 maintenant, là, déjà. 18, ah, ça va vite alors. Ah, ça va vite, hein, ça va vite, hein. Très, très vite. Explique-moi en deux mots, Ladi Lafé, c'est quoi ? Alors, Lady Lafé, Lady Lafé, c'est un groupe pays, créole, réunionnais, composé de, c'est un groupe à géométrie variable. Donc, on a la batterie, la basse, la percussion, la guitare acoustique, le piano, le violon, et on a des performances. Ouais, ouais, ouais. Et en fait, on a plusieurs formules, et nou joué un peu de musique français, anglais, créole, en reprise, mais complètement à notre sauce, complètement déjantée. D'accord, d'accord. Et i fé chanter, danser, lé in ti pé difisil, mé i fé chanter les gens. Un spectacle qui dure facilement plus de 3 heures. Ouais. Et on prend des standards que tout le monde y connaît, complètement à notre sauce. J'ai déjà dit ça, je vais rembobiner un peu. Mais c'est pas grave, c'est pas grave. Alors, les thèmes, c'est vraiment la musique créole, en passant le séga, le maloya et tout ça, ou comment on peut revisiter tout ça ? Nou gingn mèt, par exemple, un morceau i apèl Kaloubadia avèk un K. Ouais. Et ben, nou mélanz Alain Peters avèk Kaya. D'accord, d'accord, d'accord. Après, na d'ot morso, nou na d'ot morso nou apèl Richauffé. Ouais. É nou kré de Richauffé, nou mèt plin de mizik dedan, nou mélanz, é ansuit i donn in zafèr ousa ou gingn retrouv Bob Marley ki diskit avèk Francky Vincent, avèk Jacqueline Farreyrol, ou les Beatles. D'accord, d'accord. Presque à la limite Kaloubadia aussi, hein ? Ouais, ouais. Avec un K aussi, hein ? Ah, Kaloubadia, c'est quoi alors ? Vous savez dire ? Un mélange. Moi, il pose la question aujourd'hui. Un mélange, un mélange, un mélange, un mélange. Un Kaloubadia, c'est une expression créole, ça, hein. Ah, ok, super. Grosse expression créole, un mélange, comme un riz cantonais, hein. Putain, bah, m'y connaissais pas. Ouais, comme un zambrocal, hein, comme un réchauffé aussi. Super. Voilà, voilà. Alors, ce spectacle, il va se faire comment ça ? Ben alors, nou joué un peu partout sur l'île. Nou ariv a joué, ben, nou la joué résaman au Kervéguen. Nou la joué aussi, ben, nou joué sur le maloya, nou joué l'Arbre de Vie, pas mal de choses. Momon, ta ou na une liste de dates, mais en gros, nou na deux formules. Il y a la formule, disons, pour adultes, pour tout le monde, et nou la adapté aussi, grâce au Kervéguen, nou la fé une résidence chez zot, nou la fé une formule spectacle enfants et famille. D'accord. Où là, on est plus dans la narration, la féerie, avec Nounours, avec personnage i koz, tout ça. D'accord, donc la musique, du théâtre, du cirque. En fait, c'est à mi-chemin entre la musique, le cirque et le théâtre. D'accord. Est-ce que tu peux m'amener les deux vitrines ? Voilà, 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 voilà. Hein ? Ben voilà, hein. Voilà la liste de nos dates pour l'instant. Ouais, ouais. En sachant que c'est compliqué, mais il y a quand même des lieux qui se battent pour essayer de faire de la culture, même si c'est assis, même si c'est avec des jauges limitées. Donc bravo à eux et merci à eux de nous soutenir. Et donc vous pouvez nous voir, ben voilà, en mars, en avril, en juin, un peu partout dans le sud, dans l'ouest. Où on peut retrouver ces dates-là, où ça ? Alors ça, vous pourrez trouver sur Facebook et vous pourrez trouver sur Kanal Austral qui va reposter dans les commentaires. Et j'aimerais aussi vous montrer la liste de nos partenaires. Parce que Lady Lafé, nou lé pa tout sèl. Na in paké de moun i èd anou. Ouais. Pardon. Horizon Réunion, c'est une association LGBT. Na César Pizza, na Crowda, qui nous a développé une application téléphone. Ah ouais. Téléphone mobile, Apple ou Google, zot i gingn télécharger gratuitement l'application Lady Lafé. D'accord. Et na plein de vidéos de thématiques exclusives, tout ça. Ok, ben très bien alors, hein. Peut-être bientôt de recettes de cuisine que ou verra dans Kanal Austral. Ah, qui sait, qui sait, qui sait, hein ? Yes. Parske banna la di konmsa, kan i di i fé, ah, ou sé la di. Ben oui. I di la fé, hein, forséman. Nou di, nou fé. Et voilà, ok, merci beaucoup. Merci Kanal Austral. Merci. Retrouv anou bientôt. Et sinon, ben, regarde sur YouTube, ou tape Lady Lafé, Pirouette Cacahuète, c'est notre première vidéo. Et bientôt, nou travay sur Voleur de Canard. ti tam, pirouèt, kakawèt, i lété in ti tam ki avé in drol de mézon, ki avé in drol de mézon. Sa mézon lé an karton, pirouèt, kakawèt. Sa mézon lé an karton, lé zéskalié son an papié, lé zéskalié son an papié. Si vou voulé monté, pirouèt, kakawèt. Si vou voulé monté, vou kasré le bout du né, vou kasré le bout du né. Le faktèr i lé monté, pirouèt, kakawèt. Le faktèr i lé monté, i sé kasé le bout du né, i sé kasé le bout du né. On lui a rakomodé.